Таханлера де нанойн де аьлла, адамийн доьзалийн даг тӀе долуш, доккха зезаг ду нана. ХӀокху дӀабахана болу шина тӀамехь са а ца кхоош, ара а бовлла, къахьегна бу наной, йижарий, массо а. Цхьана йоӀа дайина долуш долу сий цкъа а меттахӀотталуш дац, йоӀа дайтина долуш долу сий цхьаьнгге дохалуш дац нохчийн къоман. Дала тӀейогӀу зама таханлера де санна къегина, малх санна Дала хазъяккхийтийла шуьга массаьрга а. Дала могуш-маьрша леладойла, Дала декъал дойла шу, Дала вочух лардойла. Вай паччахьо, Дала дукха вахавойла, иштта билгалдаьккхина де ду нохчийн зударийн де аьлла. Шу дацахьара тхан дан хӀума а дацара, Дала дукха дахадойла шу, Дала ирс, аьтто а болуш. Шаьш хӀокху шина тӀамехь лайна хало кхин Дала ма гойтийла шуна, Дала дукха дахадойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла.